kord selgitamist juudin. Kui on kord, siis olgu kord jut sinna maale jõudi. Et kas on esimene kord see poisi kadal olla? Ja ise väga lootsin ma, et rinna see võiks olla. Kui hellalt kõrvas osistas, siis minule see ella. Sa oled mul teine, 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 sa oled mul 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 teine, teine, teine. Mul oli veel üks vahekord, mis viis mind linnast välja, kus kohe tekkis olukord ja natuke sai nalja. Ei küsind madalt midagi, ta ise oli aldis ja ümmel ringi kedagi ei olnud hiljem tuldi, kuid siiski kuulsin sedagi, sest neiu väga heldi. Sa oled mul teine, sa oled mul teine. Sa oled mul teine, sa oled mul teine, sa oled mul teine, sa oled mul teine, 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 sa oled mul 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 teine, teine, teine. Veel oli mõni vahekord, seal sest aeg ei peatu ju. Ja õisel ajal mõni kord nii kaunilt kumab kuu. Ja ima moodi iga kord ma püüdsin olla truu. Kui siiski kuulsin alati üht sama neiu suust. See tõde oli alasti, kuid polnud mulle uus. Sa oled mul teine, sa oled mul teine. Sa oled mul teine, sa oled mul teine, sa oled mul teine, sa oled mul teine.